American Power, no? And then sa kunyan sa DCGB News Online sa viewers niya to, paki-share na lang tabi and good morning from the Philippines. Yan. Morning dyan sa mga taga Sentro kan Legazpi. Paparadang ta dyan sa Ramadan Bet Costa. Good morning, Madam Bet. Mga kunyan iyan, establishmento din negosyo, Costa Enterprises na kasabay na po sa pagdakula, pagtalubo kan istorya kan Legazpi, both sa tuwing ekonomiya, trabaho asin iba pa, pagtauning trabaho, yan sa Ramadan Bet Costa, yan na Costa Enterprises, dyan sa Sentro. And ano pa, ining Gold Street, good luck novelty. Si Madam Pilar Akendi, good morning, kumusta na? Long time no see. Sagkod dyan sa mga kabarkada tayo si Sir June, sa Good Luck Novelty and sa Gold Street, yan, good morning. And siyempre, nahiling ko sa kunyan baya. Kumusta na sa Madam Odeline? Madam Odeline, good morning dyan sa A. Bitsara Silver Screens and Entertainment Center. Yan. Good morning sa Indo. Migong King Reynaldo, Maraynaga Amigong King, salamat sa pag-provide din informasyon. Kasubago pinagdidiskutir niya to so manungod sa Concepcion Criminal Gang, sabi ta may mga armas de fuegong ipinag-surrender gabos-gabos, naunambitan niya to caliber 40. Yan, sabi ni Migong King Reynaldo, good morning Pio, ang AR-15 is the civilian version of M16 rifle, while M4 carbine is the improvised version of M16 used by special forces. Yan. And ang caliber 40 naman is next caliber like caliber .45 ACP, pwedeng solid round or hollow point rounds. Pwedeng solid round or hollow point rounds itong bala mismo. Used usually by police officers in USA. Matindi ang titamaan kan hollow point. Iyo pag tinama kang hollow point, minawagas pa yan eh. Bakong minawagas pa yan tabi Migong King, pag laog sa lawas, pang! Mawagas pa na hollow point. Kaya matindang titamaan ka yan. I used to fire 45 ACP rounds, but caliber 40 rounds is much deadlier and highly accurate. Pero mas matindang 357 Magnum rounds. Mas lalo na ang 44 Magnum rounds. So, Migong King, salamat tabi sa kunyan sa Indo dyan gabos. Ay, Madam Odeline, may signal na. Ma'am Odeline, good AM po. Nagkuhan sa tuyo, nagtadamog pa lang sa Silver Screens. Mga barkada ta dyan, sa Ramadan, may signal na po. Ma'am Odeline. Tapig kuhan tadig di sa tech niya to sa IT, kung na sabay na kita, igwan na pong signal, igwan na po tabi, na po, kindly feedback, niya sa A. Bitsara Silver Screens. Morning. Kindly feedback po tabi. Yan, kung igwan na kita sa live, feedback po. Yan. Yeah. Po. Thanks po. Yan. Ano daw tabi ha? Yeah. Pudanta pudanta daw kung igwan ng kung yan dyan, Ma'am Odeline, dyan sa A. Bitsara Silver Screen. So, taigwa na kaming signal tabi. Naka-live na yung kwan sa AM, buda sa kunyan sa DCGB News Online. Ay, Madam Odeline. Papi, yes. Nawara ka mo. May signal na pagkatabi. Igwa na. Nailing ko daw. Sige, nailing nga daw dyan. Nailing mo talaga. Nasa sa Indong live. Ay, wait lang. I-refresh ta. I-refresh mo. Tanganing makuha. Salamat sa padago sa pagantabay. Naasabutan ang signal. Mabuhay ka mo dyan. Yan, i-feedback ko lang. Pero may yan. Lalo na pag atabaga, nawawara sa nakamo bigla. Iligada kung igwa na dyan. Ay, igwa na po. Lahat lang. Ilang ko pong live ka po. Nailing na. Yun na yan. Yun na. I-refresh mo na. Ayun na yan. So live. I-live mo. Ipindutod mo so live. So live. Ayun na. Opo. Thank you. Pindutod mo so live. Mga paradanog ta sa
Good morning tabi dyan sa Budatoy madamana meron niya bitsara. Uy, mahilig pa ka mo sa pelikula. Ako sa totoo mahilig pa ko maghiling ng sine pag mga magayon baga. Iyan pala na bitsara sin mas ikwanta ha i-feature ta ini ha. Uyugon mo Sanggatos anyos na pala niyan John. 100 years of sabi na nga ni existence sa cinema industry sa movie world. Aba, kung akon gobyerno John, tawag ko inining ko niya nin proper accolade o pagrekonisir. Because parte sinday kan sa tuyang pagtalubo kang kunyan kan sa tuyang sosyudad. It provides employment and it provides entertainment. Tuyugon man 100 years. Yan na bitsara silver screens and entertainment center absec. Yan dyan. You can just imagine for so long a time nasustenir baya ni dan arog kaan with the challenges na hinampang. Primero yung advancement of technology. And ikadua, sukunyan pa pagbutwa bagakan mga kakompetensya. Siyempre igwan ng kompetensya baga sa mga sinihan. Nagburotwa mga negosyos digdi, igwan ng mga manlain-lain na sinihan baga tabi. Ngunyan, pinag-survive, sagud sa kunyan, matatag. Bitsara Silver Screens and Entertainment Center. Panahon pa ka ito, Chaetang, narumduman ko lamang si Chaetang, maray na agad yan sa kalangitan. Buda si Cho Ponso, yan sa kalangitan, good morning sa indong dua. Sa kaloy na, ini ang pinagpundar ni Dakan Familia Bitsara, na inabutan gayda ni Chaetang, buda na Cho Ponso from generation to generation kan mga Bitsara, nagtaunin entertainment sa publiko. Sa bilog na Bicol. Parte na ini kan istorya kan sa tuyang komunidad, Taganaga ka, Camarinesur, lalo na Digdiligas, Pialbay. Parte na kan may ang mga maedad na yaon digdi sa tuyang ngunyan, pati ni mga bagong generation. Day mawawa running day naghiling dyan sa laokan ay Bitsara Silver Screens. Dakulo na memories. Tabi nagtao yan ng kaugmahan, kalingaan, and nagtao ng empleyo sa tuyang mga kahimanwa. So, congratulations dyan sa Bitsara Silver Screens and Entertainment Center. And you can just imagine, with the challenges, primero, siyempre, kompetisyon. And competition breeds, sabi na nga ni, upliftment kan sa indang services. Yung Bitsara, narumduman ko ito, buhay pa si Chaetang Budas Ponso. Dumuman kang ngayang lalaki kata ma-blessing kan saro na naman ako niyan. So, cinema for gayud ito. May mga surround sound na yan. Isus, bako sa pagkuhan. Let's give, sabi na nga, recognition sa mga araw kayo nagkukontribo. Parte na kan pagtalubo kan sa tuyang komunidad. Nagkukontribo kan talubo. Sa antanog dyan sa Silver Screen sa Bitsara, magayunon. Talaga, kan pinag-inaugurar itong cinema for gay dito. Bata programa akong alas 9. At ako chetak programa akong alas 9. Ay, magduman ka nga. Agduman ko. Yaon man duman si Papa Tam na Harilya. Kan RGMA ka ito. Si Papa Tomas na Harilya. Gunmuan. Diyo. Sindaso ko niyan, nag-introducer ka ito dahil pa ning kompetensya sa ako niyan. Sinda nag-introducer ka yan kung tama pagrumdum ko kan ina surround sound. Talagang ang paglaog mo diyan, makukunyang ka, you will feel relax, ang ambience gabos, malipot gabos, ang tanog, talagang sulit. So pinag-introducer aninda kan pamilya Bitsara na sinihan ni Digdi amidst the competition. And amidst itong
sa ibong baga kan pagbutwa ka ining mga makabagong teknolohiya tangon yan baga gulpi na ang kunyan ang pelikula yaw nasa kamot ta baga Netflix, YouTube gabos, pero they survive because of their commitment tabi na they dapat mawara ining mga parte na ni kang kultura ang paghilig ning sine, parte na kang kultura. Kundi ining mga ining advancement pa kang teknolohiya, naghahanap kita ning kalingaan sa mga sinihan. Uso pa ka ito so kunyan so orchestra balcony. Nganyan, dahil na garabos nan parareho na tabi. Inintroducer ang digdikan in na Bitsara Silver Screens and Entertainment Center tabi ano. So, iyan, nagsusurvive sinda. Talagang yaon ng commitment ninda amidst ining so kunyan, so teknolohiya na bagang niya na may mga yaon na sa mga harong mismo ang sini, ang pelikula at your fingertips na mapili ka na lang kan mga gusto mong pelikula, pero sinda talagang sinustiniran ang mga bagong first run na pelikulang magagayon ining sa US yaw naman digdi o ipig first play apig raran pa sana sa ibang nasyon, first run sa ibang nasyon, yun naman digdi sabayan naman sinan mga matitinding pelikula. Naramdaman ko pa ka ito yun so kunyan boxing ni Pacquiao, pag may boxing, sindan may live. Kaya tawan taning reconnaissance yugon man 1 years of existence na sa cinema industry digdi sa Kabikulan. Bitsara Silver Screens and Entertainment Center. Igwas indang inobasyon yata ngunyan, susarong kunyan dyan, susarong porsyon, gidibo na nindang auditorium viewing club. May mga seminars kamo dyan, magayon na lugar. Good for 100 persons, may widescreen, magayon ang tanog, malipot, yan tabi. And yung mga display, mga art aficionados, pwede dyan tabi. And then, mga seminar, conferences, gabos tabi, ano. Yan. And mga events nindo dyan tabi. Pasirig lang kamo sa Bitsara Silver Screens. Pinag-convert ninda dyan sa sarong lugar, auditorium viewing club. Lalo na nga ni humunyan na Semana Santa, parang pinag-remake nila dyan sa mga pelikula ka ito, pinag-remake digital, digitally enhanced. Igwasin na dyan yung showing niya na parang anniversary yun ninda for only 100 pesos and 150 pesos dyan sa ticket ano. Dyan ka mo tabi sa kunyan. Hanapon lang nito si Madam Odilin tabi ano dyan sa Bitsara Silver Screens. Good morning kay Madam Ana Marie Bitsara and sa grupo dyan tabi. So congratulations andyan sa Bitsara Silver Screens and Entertainment Center. 100 years of existence. Ma-change power kita dyan. So mawawara kita ng pirang segundo, minuto, o mahanap buhay mo na kita and then mabareta si Jen. Pero mawawara kami sa era no, nin nakapirang segundo. We will be right back. Hisham Ismail para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always love Hisham Ismail. Hisham Ismail para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pay! Ang sabi baga ni May, saro sa ng party list ang bubotohan niya. Anak ko Bicol Party List number 131. Uragon man talaga si May mo. Isi nga man baga na iyo man ang bubotohan ko. Anak ko Bicol Party List 131 sa baluta. Uyugon mo an Pay? Parareho palan kita. Yan man ang iboboto mi. 131, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Arangkada Banwa. Arangkada, solusyon sa problema, sa traffic at basura. May makaskas na desisyon, pag-igwang kalamidad, mga serbisyong medikal, sa nutrisyon, asin, salud, libreng bulong at check-up, sa mga daraganyo. Nga na po na ni Mayor, Awin Baldo, makusog pa. Sa iyang esposa, Lalbaldo malalaoman, sa bunwa ang daraga, kay Lalbaldo na, kay Lalbaldo kita, papakusugon at arangkada. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, handang magserbi. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 5 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Nagpaluwas ng abiso sa publiko ang Legal Education Board o LEB may kinaaraman sa closure order sa College of Law kang University of Manila dahilan sa pagpalyar na maabot ang minimum standards na ipinagtalaan kaini. Sa statement, sinabi kang LEB na epektibo ang pagsarado sa pagbuon kang academic year 2024 to 2025. Ang desisyon ginibo matapos ang hararom na evaluasyon kang compliance kang nasabing legal education institution sa legal education standards as in regulatory requirements. Partikularmente digdi ang negatibong performance kang University of Manila College of Law sa bar examinations. Naipaisin naman sa University of Manila College of Law ang manangod sa closure order kang Hunyo 5, 2024 pa. Alagad nakaresibi ang LEB ni impormasyon na padagos pa man giraray ang universidad sa pag-ako ng mga enrollees. Tinawan doon kang Legal Education Board sa publiko na bako ninda rekonosido ang enrollment sa nasabing eskwelahan. Yan na pangalas 10 na barat hali sa Newsbase. Ini po si Jenny Bayaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Katabang ta, asin kasurog ta. Si Congressman Atty. Jill Bongalon. Salamat Kong Jill sa mga tabang mo. Naitinao, ikatulaga Kong Jill Bongalon. Asa mo yung totoong pag-asa. Congressman Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Ito ang aking plan sa life. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Sa darating na halalan, piliin ang tunay na subok, garantisado. Long hair Loyola, bilang mayor ng Uwas Albay, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Atty. Ayan, ipagana tayo din. Ayan na, numero 10 sa balota. Sa konseho, si Atty. Ipagana. Ayan na, numero 10 sa balota. Sa konseho, si Atty. Ipagana. Naneta Makasida. Kaloy Andes Loria, desidido para sa distrito. Ang tuloy na pagbabago na mamatida, dapat kang tao. Mga bagong estratehiya sa pag-uswag kang distrito. Nakabase sa mga
prinsipyo, katatagan, inklusibo, pagiging progresibo, pirming, tapat sa tao, sa gabos, marhay ang serbisyo, pigdadangog ang boses kan mga albayano. Magkasararo kita sa mauswag na distrito, kay balang si Kaloy Loya. Ang kamaidig, daraga Ligaspi, manito para purapu, magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na magsararo kita sa mauswag na distrito, para sa mga albayano. Ang kamaidig, daraga Ligaspi, manito para purapu, magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sabi ni Madam Merly Caceres, good AM, aside from movie house, booker po sina Alfred and Steve Bitzara. Siya po kaya 14 years as ticket seller sa Rex Theater, and si Steve ang samong booker. Yan. Siya da paano ini si Madam Merly Caceres, ticket seller si Madam Merly sa Rex Theater. Si Steve naman da booker kan film, while Fred sa Lola Theater. Yun, naramdaman ninda, no? Talagang makaka-relate itong sa mga nainot tabi na nagimatan iyan na mga establishmento di sa Legazpi. Okay. Di sabi man ni El Haciendero Jason Gomez Puyo, pakasinid sa Bitzara Silver Screens sabay papa ki Ati Bita. Yung mga managad, no? Sir Jason, makunyang ka sa Bitzara, last full show, nabanggi, pertehon. Digutom ka, mga alas 10 pasado naan, diyan ka na ki Ati Bita, sa may rotonda. Yaon yan, mainit-init na sinanglag, tuyo body, usus, bunay. Yan na sinasabi ko. Magayon na kombinasyon na siyan tabi, ano? Sir Jason Gomez El Haciendero Puyo II. DCGB On the Spot Report. Dagdagan tan istorya. Si Angel Mustasa. Angel, good morning. Go ahead. Bisita ka man palang kay sa Bita. Oh, numero 1. Tago na ako, Sir Pio. Pagpara ba yung late na nakakaluwas. Doon ang irilingan kay sa Bita. So, nakantos man ako dyan. Oh, edi, iyo ka man pala. Opo. Mainit-init pang sinaglag tapos tinapa. Tapos niya ang kasi na duman sa gilid. Yes. Swerte ang posasyon. Mabaliw ka sa tinampo. Kurong kulanting.
Solve. Solve. Sige. Yes, Sir Pio, ang lokasyon ko ngunyan, tinutukan ko ba yun yung sa Barangay 3 kan EM's Barrio East. Para mientras ngayon tabi, Sir Pio, na wala niyong supply din kuryente ang purok uno kan barangay dahil sa namlig yung mga personalis kan Albay Electric Cooperative sa nganing haralion muna po, Sir Pio, ining su linya kan kuryente digdi o dahilan sa itigreklamong nag-slanting ng poste Yan. digdi sa Barangay EM Barrio 3. Kaso bagong aga, may good to komunikasyon ko kay Ate Anli, sabi ni Kapitan Jose Pestis kan Barangay 3. Biyernes pa da po, Sir Pio, nangyari ining poste na nakasunod na sana, Sir Pio, digdi sa Tinampo. And lang solamenting nakakapakusog na lang po ining sa mga telco wires na nakakabit po digdi. Pero on the other side, igwa po ning linya nin kuryente. Sabi ni Ate Ange, kasi bago sa pagsipagurunta sa Information Officer kan Aleco, iting post man nga talaga, Sir Pio. Telco po ini. Ang problema lang, taday basta-basta mahali itong sa mga post, mga telco wires dahil sa may live wires na nakabugtak po digdi. Kasi bagong aga man, kan ipinaabot ini kan DC Juvenile sa City Engineering Office na end up naman nga itong nag-bisita digdi sa barangay, sa lugar. And sa ngunyan may nag-supervise digdi, Sir Pio, na City Engineering personnel. And once na mahali na ini kan Alecong linya, kan kuryente na pwedeng maka-apektar duman sa maharali man na personal ka na City Engineering Office, hahaliw na po ngayon ni Sir Pio na telco di ginaposte dahilan ta delikado ng marhay sa mga mga nag-aaragi digdi. Kapag magi ka digdi, Sir Pio, kay ponan mong magdali-dali maglakaw, anytime, sabi nga ikaw mga residente, sige, dahil mangyayaki nangyaring oran, paros, kan na biyernes, bigyan na siya na ngayang nag-slanting ining poste. Opo. And then ang solamenting ulang na lang digdi, Sir Pio, ining mga nakakabit po na wires, bata ining sa ibong po baga, mga residensya ini, nakaisara duman, senior citizen. So, bali ang nagsusustinder na sa tanganing daan rumampahog na matumban ang tudo yung mga wires kan telco. Opo. Di yun naman yung tigasikaso, pati so Aleco nag-aktibar na dyan, ta siyempre kaipuhan sa kuryente, asikasuhunan. Okay, sige. Opo, kaso bago, Sir Pio, sabi ni Ate Ange, Friday pa ipadara si surat kang konseho kan barangay, and then kasubagong aga tig-follow up ini ni Ate Ange Galero, nagpag-ibon na siya ni service memo para sa urgent action. And ngunyan, pagbalik sa Giraray digdi sa area, niya na po digdi ang mga personalized pan Albay Electric Cooperative, and baka bantay man ang personnel sa City Engineering Office na once na mahali na itong sa mga linya kan kuryente, tulos man na maproceed digdi so City Engineering Office personnel para magkaharali naman po yung mga telco. Roger! So yan tabi, Sir Pio, mga dagdag na informasyon na digdi, pagtutok naman sa seguridad kan mga safety man kan mga nakaisar digdi sa Purok 1 kan Barangay 3 sa Legazpi City. Kaibahan ko po si Kuya Boy, Indro Mustaza, DCTV. Salamat, Angel! DZGB On the Spot Report. Kasabay si Boy sa Mobile. DZGB On the Spot Report. Follow up kan na ipinag-raise na concerns kan sa tuyang paraan tabay dyan sa may EM's Barrio. Talking about Aleco, igwaning scheduled power interruption sa Sabado. Halos gabos na lugares. Digdi sa Legazpi, Daraga, Albay, 6 a.m. to 6 p.m. That's gonna be Saturday. Yan. Mag-antisipar na sa Sabado, bata nagpupuon ng init. April 12. Yan. Tabi yan. 6 a.m. to 6 p.m. Paki cross out na sa indong kalendaryo, kaya paki-highlight 6 a.m. to 6 p.m. brown out po. Halos dakol na lugar, Legazpi, Daraga, Albay District area. Yan. Good morning magtabi dyan sa tuyang mga paradangog. Kaso nakaagi si Sir Cedric, naka-orestoryata manadaep, kang Kapitolyo, Provincial Administrator. Diyan kita kay Pading Al Armario. Pading Al, good morning. Please go ahead. Morning, Pade. Sige pa. Ang leveling sa ngunyan kan ibang politiko
Digdi sa lokal, tanganing sigurado ng GAD ang makukuhang boto pag-abot kan eleksyon sa Mayo 12. Sa ibong yan kan kampanya, kan Comelec na kontrabigay doon na sa igwapanin task force na binilog para bantayan ang mga ibibigay kan politiko. Big na nauman na mas malala ngunyan ang barakalanin boto dahil kan magayon na labanan sa manlain-lain na pwesto digdi sa Albay, magpuon sa gobernador, asin sa congressman, siring man sa iba pang pwesto. May mga kandidato na padagos na ang preparasyon kan mga gagastusan, budget, para makuhaan na mayoriya kan mga botante para siguraduhon ang kapangganahan. Iba-ibang klase naman ang mga botante ngunyan. May mga botante pa na lantada na o kan talagang kulor na kung sa insinda masuportang politiko, lata na ang mga pamilya. O iguaman ki sarong klase rin botante na kibad-kibad pa sagkod sa ngunyan. On baga sa bulang nagaana pa ki maray na tatayaan konselyamado o sa dyado. Kaya kung minsan pag naudyan ang mga siring kaning klase nin botante, pag naudyan sa bungkaras, pag abot kan disperas kan eleksyon, iyon ang mga tawong minaburo-buronggo. Taday masabutan ko na say na maduman dahil day na mabigutubudan sa mag-inibong na kampo politikal. Yan. Iyon ang nagiging tundag sa mga botanting kibad-kibad. Ikatulong klase nin botante pa itong mahilig sa padoble. Nagpalista na sa sarong grupo, nagpalista pa sa ibong tangani na makadoble. Iyon sa mga silensyo sa ng kandidato o kaya botante na pag-abot kan oras, nakakadoble ta silensyohon sana, salod sa wala, salod sa too. Kaya ko yan, ang mga politiko man, padagos na, ang pigigibong preparasyones, sagod sa ngunyan na monitor ta, na may mga labeling pa na nangyayari para siguraduhon ang gandaan botante sa inda, as inday man masasayang at bigalaw man na ibibigay sa ibong iyan kan kampanya, kan Comelec, kan simbahan, at iba pang grupo na kontrabigay. Roger. Yan pa din ang informasyon pa digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa dagdag na istorya halin dyan sa luwas. DZGB On the Spot Report. Sabi digdi ni 4999, good morning tabi Sir Pio, nag-agi ako bunot crossing sa Hampangkan Dunkin Donut, dai pa nag-assist sa traffic, wala pa daso nag-assist sa traffic, ano, and halabao naman sa traffic from 1st District. Nag-agi ako enot 8:30 AM, nag-agi ulit ako 10 AM, wala po talaga sa enforcer duman. Tapos nasabatan ko sa enforcer, nag-assist sa lubong, nasabatan ko sa Washington. Iba-iba man kaya tabi ang destino ninda. Itong sunahiling mo sa Washington, igwa, duman man talaga sina nakadestino gayon. And sulig di sa may bunot, i-follow up ta, patapos na garang programa ta, ano tabi, ano, dyan sa may bunot tabi. Yan, sige. Thanks for reminding us, ano. Sabi ni 211, napapaulok daw ako tabi, ipapapiyo. Pag nagadangog tabi sa imo, ang bua ka, makonsilohon ka daw tabi. Ay, salamat tabi 211. Yan, nakaka-provide kita nin konsuelo, kalingaan, asin nakakatao kita ning informasyon.
Dakol kitang mga pag-uristorya, pinag-iidaw na ito yun. So, Climate Change Academy and yung Climate Resiliency Program kan gobyerno. Si Congressman Joey Manson ang kunyang kan ang stalwart kan. Sa aga siguro sa pag-uristoryahan taan, may mga plano dyan si Congressman Joey, including yung sa tourism. Sa katandem niya man na si Vice Governor Diday Ko, bubuhayin itong Sual Masur, Albay, Masbate, Sorsogon Tourism Circuit. And among others, pati itong, yung pala, yung mga sa senior citizens tabi, saro sa busol ni Congressman Joey is yung ma-expand yung benefits, bako sana sa mga bulong, kundi igwa pa, pati sa dagdag na commodities na mapairarumduman sa diskwento, pribilehiyo para sa mga senior citizens. Gabos-gabos po yan in a nutshell. Sa aga duman naman sa programa tang Tingog kan Banuan, ta medyo inabot na kita kan sa tuyang dapat na pag-close kan program ngunya na Martes. Ay, Martes. Tama, ano bang ngunyan? Petsa 8. Tama, Martes. Sa pangarang kambilog na puwersa, salamat po kan sa inyong paghinanyog. Day maghali, tulos na masunod po ang samuyang news director si Mardela, and digo kitang mga hanap buhay prior ka iyan tabi. Tanganing makapagpreparar man and makumdar nga to ang mga natatada pang hanap buhay. Salamat kan sa inyong pagantabay. Ako po si Pio Fernandez. Good morning! At sa pagbawi ng uhaw ay may darating na araw. Kahit mabis ng ating sama. Sa inyong nadangog ang programang Tingog